Assam government pen K Trokatumapan ST status ki pipo pusi lamrai deng tanglo. Tang te Karbiang longarat kachatoy dun MLA bangpli konatlo. AIKSU K Trokatumapan ST status ki PG upon Assam government pen cabinet long lamrai deng etlo. Karbi K upon ove thom kep pli kep aprang pen kipaprang tang I K tumapan jong si ST status ki pilo pulote Karbi K ke kisunglo ki jutlo pu chinilor apita Karbiang longarat kachatoy dun MLA bangpli nonapor konatlo kachapatu klip Pipot assembly long lam thesi chapaklang dun hai hedat pusi mati jong ni phai ke thomarni Dipu Singhason hotel along All India Karbi Students Union atum herang ke me kangnie hot sodak pen MLA bangpli phan karju padapong Nilitum ladak Karbi atum STH ko ansi reservation dolo laki Karbi buhan choli STH pute Assam along rilong ladai tu Karbi ang long to khai ko ane tu Dimasado Mising do Agaro do Arengma do kaprek akai do piglang lada tang de la 5% a reservation along nitum khai ko an ma ka tak po jilang ke non ta kisung along se do admission education ahin na lang dam te admission on the reservation 5% ya but 7.5% waji tang te ni tum khai ko an tum sila so reservation fan chi thak chila lasona thak job opportunity dalo STH tum ana khai ki ong lo itum bang ko an lo ko ana phasi tum chi thak to ron lasona thak non la existing ke do tang STH lo ba STP tum non election ki thot lang no la ana khai ni sino tum chi padol ngang da ka prek khai tum phani tum non adivasi tum dak ST nang long dun lo li putang te ilitum la tum election ang thur ni phala tum ta aja kong nang dupo non de do tang lang dang bote la ane ka phiri mek long si dolo tang de la pisa pun non la tum phan la pu an so se aja kong ke pi la pu son la tai si phiri me mi lo long le phelang na tai tum ka phiri me mi long si dolo non la ana khang mong long le phelang non ki jum lo ka por khai ko an ma si tum la su bang so long le phelang ga ja thak pon la jo la si ka phiri me mi adin long si do la lai tum existing ST tum han ta tang te tum la da group of ministers atum la khai trok tum phan ko lo su pen kamatha se la tum ST la tum phan ke proof ile tum STH ke long ke tum ka chi song man le ke long gali ile tum khai ke pa phi ho ile tum khai ke thek ke re nang ka we khai pina ile tum me thang a cultural itum a culture do itum identity do itum mena a language do ile tum nim ime thanga nim do pomen pensi itum ha STH no ki pi ile tum mela da khai kang thim inglong asobi no mo pensi tum han ki pi tang da adivasi tum son ka mi thanga dim do akapre long rilong do re ba tum sai de lo tang te la tum ta la sana thak sa kapre dim long ke ST status enjoy bom lo tang te la da ki PG akinang sot do lang mala tum pha lalo la si nile tum labang so decision ke an ke ni tum All India Karbi Students Union pen ke condemn lo la pen ke non ile tum la da Karbiang long MLA bang pli the tribal side lo STH side lo la bang pli tum kupia pot si insam dun rilo kupia pot si lam theje baklang de lo je la bang so ST la tum phan je grand gray aprang la dak chiton dia aprang itum Karbiang long ke do ST atum phan itum chingwai rap nang ji than rap nang ji la bang so recommend and ponang ji po alam pi posa we don del la sia lang litum phan se minitum song a hian pen ke la bang plian na tum phan litum a hian dan condemn lo la pen ke ni litum alang litum phan so dak ben pachini lo non la dak Assam Legislative Assembly long la dak chiparai dat non dampo la ke central government long dampo hadak Union Ministry of Tribal Affairs along lepo la tu la tum hala dak ang deng long an ki leji phan bade tum MP da kenang sot lo la si MP da me hadai tum MP da me lam theje baklang do nang ji pusini tum hin ben chuni rilo la bang so alang tum dak pen a proposal ki pia pang ke kham khe do nang ji ton pang ton nang ji pusini tum MP apan da so dak pen bachini lo
lapen khala bang pli MLA tum sita me labang so puthake chi withdraw nang ji bangke prap jin me lam phi paklang lu nang ji busini tum song hin pen ke chuning rilo lapen ke la bang pli MLA MP lapen ada Karbiang Autonomous Council Team Karbiang Long atum pen sita me labang so puthake RD do jot alam ning je dun si NCST along pale dam si labang so puthake nilitum Karbiang Long ST Assam Long ST khai tum an ki chidon nun dei palam te ba ke paklang dun wek nang ji busi nilitum masong a hian pen ke pini nang litum media hoi pen so dak pen nilitum alang litum phan pachini pon lu la soang bong dong si thang alam awe alun awe paklang dun dei ka chidon nun dei alam chi paklang dei pati nitum song pen bangke nitum east west nilitum amuni to pon nitum bangke thur jok si nitum ka chi song bangke te pon lang ko Assam Legislative Assembly long litum ko chitoy do nilitum long bang pli MLA do alang litum masame nilitum hin pen keninje kang tunga bangela puloje prabjin pen labangso la 6 communities tum phan ST ki granji pulong bangke lampe chipaklang dunon pusin litum pudun kang tung prabjin ben labangso pang chividro nangji bangsi nilitum asong hin pen nilitum pini laso press meet pen nilitum pangdak pun gila hello athema la jong si nang litum la puan jong si claim the thedet belum te kiwang jilangal ni ke nilitum nang ka chisong ibang ke hiring tang rakku lapen ke halasu hur ani bang ke nilitum nang ka chisong ibang ke nilitum asong det pugalilo Karbiang Long along hampang asong ke doan mate Karbiang Long along khai ke doan si nilitum nang chisong pu si halasu ani jong si mo kupene insiden ahiring tang rak dokok pute nang litum labang pli a MLA tum si nang litum adai ci enang ji si ni litum All India Karbi Students Union hin pen pachini pon lo